Chumulgere tukandira kumulekera lya baka kolekana imeje kaunti ya Nyamira nigo wono mu Gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo au tegesire asari tukulia Roma gechukura kwa sensemejo aba MCA emerongebere na babere nigo wono bakachikura soko ne komurusio bisyo mu Gavana ase kolende 12 banyara wakachikura soko ta murusio bisi mu Gavana nona bakati aba MCA bali bachore go selected MCAs 15 ase 19 go bakachikura kurusi gwa bisi egiye konyo mu Gavana wa kaunti ya Nyamira nominated MCAs Obona bakachikura na gwekira umubaroria otakeire niko kinga kiye kibono umubaro onyara ko mu anchira Nyaribo gotikara service nelibuna aba MC bali bakachikura niko barengemero ngebere na babere ase kolende galo ko mu Rusia bisi nelibuna aba MC baka bari gwakachikura emero ngebere na batatu niko bona Nyaribo areko ndanka kubwatikana nelichiko anamono asoko mu Rusia go impeachment yo mu Gavana tonyara ngoroboti rwa senchira yomeme kubwatikana nechi woda kuna bakachikura ase litukulia lero Gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ni gautegesire asari tukulia rako bwatakana ne chikura wakwa sensemeyo elio komagania anyara kogenda isiko jemermo yaye yengo bwatakana ne liuko na boigono muswada oikiwase bunge azoko ne Nyaribo anyara kurusi wa service ne kreko nyara gotigara bosam na bo asobo choli bwa kolkani tukulia no wakachikura ni gochinga kiyo chinsemo au chibunga chionsi imeje kaunti ya Nyamira aba wesoki buna ba MCA asoko nyara wakachikura seganga joka ni kumwaka ziko Gavana yo uchakira ase bunge ya burabu MCA bwe wodi yesisem wodi yali ya Nyansiongo wodi ya mekanana bwe ne wodi ya Kibanyaru bonsi ni go bake kura joka ni komurusia bisi Gavana bwe kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ime ye bunge ya Kitumasaba nigo chi wodi chionsi gotatige wodi yali goma chiaba chi wake kura yoko murusi abisi Gavana asekolende MCA bwe wodi yali goma nyamba ya gisesa anyara gotukuterare ngane yina gokana MCA bwe wodi ya Gesima Kemera Manga Magombo na Gachuba ubonsio nigo wake kura ngasoko kania komurusi abisi Gavana bwe county ya Nyamira ime ye bunge ya West Mugrango nigo chi wodi chionsi anyara wake kura asoko kania komurusi abisi Gavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo wodi ya township bosamaro bogichora na boigobo nyamatuta nigochi yake kura yo kumurusia bisi nyirabono ekura ye wodi ya Nyamaiya nigeta kwa kubwatakana buna wodi yo karaboni gatibwati mu MCA maigajo mu MCA bwa wodi yo konyara go siria umubwa ya chinga kichomagegam nase bunge ya North Mugrango nigochi wodi angechonsin chiagani mu MCA ya tigarabisi otatige wodi yali ya umwagamo aso mu MCA ake kura yo kumurusia bisi mu MCA bwe wodi ya Karenyo niga kekura yoko murusia bisyo Gavana asekolende wodi yali yabokera ne wodi ya Itibo na elia ya Mawagwa bakekura yoko ganyo Gavana bwe kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo abe kago tigarobisi Noena bo asaba MCA bali bachorego selected MCAs igo ubale 19 ase county ya Nyamira 15 nigo bagania Gavana aendeka ase kolende bane batagani Gavana aendeka ase bali batagani Gavana aendeka ngamono MCA bwe wodi ya Mawagwa MCA bwe wodi ya Itibo MCA bwe wodi ya Bokira na boigo no MCA bwe wodi ya Yerigoma Kolende ninki gyakonya Gavana we county ya Nyamira ni gono nominated MCS wanyara wakachikura asobonge egentokera umubaro monene oyibono onyara koine kigwa noenda bo nigo aba MCA emerongevere na babere gokubwatira na nominated MCS wanyara wakachikura choko murusia bisyo Gavana we county ya Nyamira nigo noenda bo aba MCA 12 abo baburukaine bali bachora na baga nominated MCS wanyara wakachikura yogota murusia bisi Gavana we county ya Nyamira chikure chiochi ya kwa seri tukulia lero ase aba MCA 22 nigo baeti Nyaribo agendeka ase 12 baeti Nyaribo tabasiko gendaka kolende ningi kiamokonya ekura na ya moyoka aba MCA bari gwaka chikura emerongevere na batatu nigo Nyaribo areko gendaka kolende nigo batekera ni umubaro uliotakeire ababu entoko ba 23 ase kolende 22 na uboka bakekura egento kyaire Nyaribo goutia egesire Reporter ya Ndizi TV, Reterana Nchenkoro kwa Vincent Onyancha.